Shwmae eto bawb, croeso I Zymraeg. Dance Fitness gyda Zoe yn Gymraeg. A llawer o bandiau gwahanol sy'n canu yn Gymraeg. Bandiau gwerin, folk bands, bandiau rock, bandiau indie. Ond beth am gerddoriaeth dawns yn Gymraeg? Wel, mae band clinigol yn creu traciau funky. Maen nhw'n ysgrifennu yn ddwyieithog, bilingually. Y rhan fwyaf, the majority, yn Gymraeg. Felly, trac yr wythnos ydy clinical rock. Nawr, does dim llawer o eiriau, ond mae trac jyst yn gwneud i chi eisiau dawnsio. Dyma sawl gair: i'r chwith, i'r dde, ysgwyddau, sigla. A dyma sawl symudiad, several movements. Reit te, ar y dde, tap, cam, tap, cam, tap, cam, tap, cam. A symudwch eich corff, tap, cam. Da iawn. Y grŵp nesaf, clean, i'r dde, 1, 2, 3. Coes lan ar 3. So 1, 2, 3. Ac mae'r breichiau yn mynd rownd. Mae'r breichiau yn mynd rownd. So dyna, waw, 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 wow, wow, wow. So clean i'r chwith, iawn. So waw, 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 wow, wow, wow. Wedyn box step, 1, 2, 3, 4. Eto, 1, 2, 3, 4. Wedyn, braich dde, zum, zum, zum. Siglwch eich cliniau, zum, zum, zum. Zymraeg. Wedyn, herciwch ar y chwith, bum, bum, bum. Ac ar y geiriau on the lyrics, sigla dy hun, so shake yourself, fel peth gwallgo. Popeth gyda'i gilydd, okay? Wow, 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 wow. 1, 2, 3, 4. Zum, zum, zum. Bum, bum, bum. A sigla dy hun, fel peth gwallgo. Okay, bendigedig. Right, stim ots if you get it wrong. Just mwynhewch a symudwch. Dych chi'n barod? Right.